Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Abang, Empo, joget dong buat pecinta ondel-ondel. Kagak mau ah, capek. Iya bang, capek. Ya elah bang, ya udah kita solawatan aja dah. Bagaimana? Astagfirullah, Siti. Lah, buset dah. Ngapain lu? Tahu-tahu keluar dari got, udah kayak tikus nying, nying. Sorry bang, tadi aye jalannya meleng, jadi kecemplung di got. Oh alah, ya udah. Siapa lagi nih yang mau ikut solawatan bareng? Gua ikutan dong. Ayo bang, cepetan jalannya. Ya sabar dong, jangan tarik-tarik. Lah kan, lu sih jadi basah kuyup ini gua. Ondel-ondel pada kenapa sih? Mabok genjer kali ya? Udah cepetan, jadi solawatan kagak nih? Tahu nih, kelamaan tahu nggak? Jadi dong abang ngempok. Yuk mulai. 1, 2, 3. Bang.